Onan dan bilang upi eros laini lari ke dalam masuk itu batiar bamanuang sama seorang. Olaco iru rokok nyota kalau tiar sadang duduk Abiari nyoka baganti hari abi pakan dagang di sinan. Onan den bilang sama so itu rupanya kini si Daniar. Kalau den bilang Daniar kau tinggal di rumah Rosla ini. Rosla ini bakato ka Daniar. Daniar dangakan mola jangan ambo disangko madula iyo Daniar sangko dosa anak sajo kini. O itu katonyo Rosla ini mandanga kato rupo itu dan bilang gadi Daniar ko lalu aso sajo di sinan. Kalau painyo ke pasar ami tibo di tokonyo nanggadang apo taraso diambilnyo kain narancak diambilnyo indak meminta para misi yo kapado pegawai toko. Dan bilang pegawai toko ruponyo kini mengadu ke Rosla ini. Apo katonyo masuk itu onde ibu Iros dangakan mola. Onan Daniar kalalu aso sajo barang taraso diambilnyo ba itu bana mola kini. Mandanga katoco itu madan bilang gadi Rosla ini paniatinyo ndak tabado sinan bakato mola kabatiar onde abang dangakan mola danga di abang dikatokan tolong katokan ka Daniar jangankan lalu aso sajo percuma pegawai kita gaji. Nyo ambil barang nang katuju, maden bilang dagang di sinan, sedangkan ambo bang nang punyo pokok itu katonyo Rosla ini. Kalau indak seizin abang, indak barani ambo ambil do bang. Pane sekali betiar konde Rosla ini dangakan mola carito jangan pie ko banyak konda sanang kau tinggal di siku boleh barangke kau kini ndak tabado lapan niati menjadi rentak lah si betiar. Nak orang di kota Pau ke pasar juga le patang-patang lalamo pulo lah dek babau sekali tu batiar berang menjadi rentak ke dalam menjadi rentak ke luar indak tabado paniati betamu meja nyot lambuyan betamu kurisi nyobalian. Nambarang ke kau dari siko kau nan indak manusia nak min caca sin min caca nak singi yang inya rimbuan nak min kata kambing hutan buayo dari idui kau itu katonyo batiarko. O nama alun upi Rosla ini ndak namunyo dibetukan kalau den bilang Rosla ini sanang labang jo bini baru bang biar lambo nak barangke nyo kumpu kain jo baju ruponyo barang kini kadang bilang ruponyo kotak-kotak barang dak olu lapanu diringgi kasadonyo Ado baringgi jo rupiah nyobao mula di Rosla ini suhartati nyodukuang naik sedan opak gae tolong antakan nambo kakadai. Otati nyobao naik sedan nyobao kain nyo baju nyo ambil kini barang pariasan naik ke sedan nyo nang ketek pagae raso kamanyopir.
Tibo di tokonyo nang gadang diambil kepeng kasadonyo di rosla ini o Yunus sedang akan mo labang laberang bake ambo kini coiko desi Yunus maripai samojo ibu nusei Onan bilang dagang di sinan piti diambil dalam toko Yunus nyoba di rosla ini naik kasedan nyonang ketek gaek manyopir nan sari itu kasihan terlalu nyetuju Kadem bilang dagang di sinan tinggal daerah kota Medan dituju cando kasihan terusuk ke mano dikabakan nonang kampung laso taga ambar mae Odem bilang cando rosla ini sainggonyo tibo di siantar dicari tampe di siantar mak dape letampe di siantar nyo buka usaha masuk itu nyo jua barang pariasan nyo bali toko di siantar mama Onyo suruh manggale Yunus ko biari baganti hari gale batambah rami ju adola pado satu hari nyo bakato kasih Yunus Onde Yunus dangakan mola dangakan bana jale-jale mangkok kasanang hati ambo mangkok kalape sakit hati iyo kawin Yunus jo ambo nusei Mendanga katorupu itu sesuai cendo peretongan bule karena ye kapambulu bule la bule diguliangkan pipina bule dilayangkan kawin rosla ini Josiunusei kawin di kantu sajo kini diambil mulu yang si rosla ini dibaco katuban ikai jabdatu kabudi jawe kawin rosla ini jo Yunus lasanang hati malakini dipasang la merek toko gadang apo la merek toko nyomola disiantar toko Yunus Medan dengeli cap limo jari merek toko dan bilang balik si batiar Onan dietong dagang batiar 100 upiah sidanir Tuhan nindak maizinkan Tuhan lah sudah mulai kininyo dan bilang masuk itu ndak dirantang panjang bana tumpak dek buyuang batiar ko kutuk Tuhan tibo kainyo ba itu bana mulai kini anak buah lah banyak manyaleweng tiok na jatuh oto kini oto batiar kece urang olah karam kapa dilawitan kapa batiar kece urang olah tapanggang toko nanggadang toko batiar kece urang kalau Tuhan mambi kekayaan sakit jok mato bisa bimae Mbak itu lebana demola kini tempo setahun sudah itu oto abi kepala karam toko tapanggang masuk itu rumah diambil pemerintah
Ba itu bana demo lakini tapasobati yar pindah ke sawah urang mama O tinggal di pondok tengah sawah na urang di padang tempat kepaksa juo pagi hari sajak bati yar jatuh malarat kawan naninda manyapola ima Sultan karoni da olunyo bagala sultan dibantuangan randuni tiar da olunyo kini diarak paruntuangan pokarajo si batiar karajo minta sidakah di kota Medan lemaso itu bantu sarupole urang ilo baju sang rambut laku sui badan kurui susumui taba ba itu bana bantu batiar kadang bilang dagang tu kini ndak tabekan paranduk lai cow itu nasib batiar nanda bilang dagang di sinan pindah ditinggal di tengah sawah dan bilang sama so itu dapet mande daniar mati pulo mati di resor kota Medan O mati di resor kota Medan ba itu bana demo lakini bertambah sansai badan diri maalun batiar maso itu kadang karajo mangke molakini di pasarami mencari bare untuk makan ba itu bana maso itu wari badaro dan nabi juo sawah nyokali dolu bandai indah padi di sina laba mudo awanyokana kie indah alamat badan kabinaso O kita tinggalkan batiar dulu dilie upi eros laini jo em Yunus di siantar mae Tuhan nan sadang kamambari resaki sadang babukakan ruponyo sama so itu kadai batambah rami juo toko batambah banyak juo Jua bali bertambah banyak da untung tak kadialas ado lapado satu hari bakato piros laini yo kapado abang Yunus dan akan mola abang Onang gak sesuai orang gale cari toko di kota Medan o abang Pailah cari toko dulu di kota Medan Kalau dapet toko di Medan Telepon langsung kemari bawa barang jo perah nang kasinan Cuy itu bana masuk itu Oh indah dirantang panjang bana mandanga kato cuy itu Yunus barangke nang Medan Dari siantar masuk itu kamancari Oh toko sabuah Oh nambarang ke Yunus ke Medan de la molambe di jalan tiba di Medan Yunus ki O satu tiba di kota Medan dicari toko maso itu de untung takak dialah dapela Cino kalah main toko dijual maso itu Yunus kan tiba kamambali O jua bali sudah lakini lah dapet kadai di Medan di telepon mola kini nyo kasih antar oros laini dan akan mola yo lakini dapet kadai do kini
Obaola barang dolu gak saprah untuk maisi mula toko nang gadang iriangkan jo sedan yo sakali itu katonyo mula kini. Ola siap upi ros laini dimuek barang dari siantar kadibawo ke kota Medan. O kita tinggalkan ros laini dulu kita liek cando Yunus sedang mabe-abekan toko di kota Medan. Dilap cando meja di dalam disapui cando jari yang lawa. Sedang menyapu-nyapu juo malinte. Lalu si batiar baju buruk sarawa buruk abu panjang badan lakurui. Onyo imbau sama itu nak orang kini dari selidu ke pasar sadang pukul 2 biasa tahun lama ndak basuh di lenggang abang tiar ndak kalupo mae. Onyo imbau cando si batiar onde abang singgah da olu yo bang nyoelo tangan ke dalam. Takaju cando batiar kironyo Yunus kini nak buawa da olunyo. Onde Yunus mula kironyo Yunus sewaang manjai manjaluju abang manjai salabanang. Yunus tak minta dinamuju ambo tak capai kana malang. Onde abang dangakan mula mengapo bang jadi cuikut. Kini dia bilang masuk itu lah minum di dalam kadai lah sanang hati di dalam baure raso kiro-kiro. Yunus bakato bagulambe dengan abang berang jo ambo yo bang ambo lah kawin joros laini bang O menjawab sinan mula si batiar onde Yunus dangakan mula muju lejo Yunus siros pai ko indak sansai yana ambu ko indak sansai suhartati. Sadang mengecek-ngecek juo o masuklah perah dari siantar baranti oto di halaman. Prabaranti di halaman kadai basiu bunyi sedan kete roslai ini sedang diate sarato gadi suhartati. O turun sekali dari sedan maliek ke dalam toko kironyo abang tiar jo Yunus. Oros laini manangi jo anaknyo iyo jo upi suhartati tati lagadang dipandangi onde nak kandung tati sayang ibu yo nae. Oh itu nanaya kontan kau manae. Oh itu bang tiar bapak wati yo nae. Itu ruilah ya kandung kau mana. Biarlah buru ayah kau namun ka bapa. Oh kandung tati mana Nyokaja bapak ke dalam menyambut cendo kebatiar onde ayah iko nak kandung suhartati anak ayah. Onyo pangku cendo de tiar onde tati sayang jo ayah lenak kandung O kau nanak kontan ambo bukan nyo salah dari buah kini na salah dia ayah. O kandung wati mana salah dia ayah kandung seorang mana jangan mau pe padua ayah nak. Oba itu katonyo kini ya mato badare-dare ros laini datang dari luar nyoturi abang tiarku.
O bakato sinan roslaini abang ambo dangakan mola mangapo bangai jadi coiko sakayo itu ombo tinggalkan no bang ambo ndak aduh salah niat do bang onan den bilang buyuang batiar onde ros dangakan mula kau naninda ado salah dia bang ho kasadonyo rosei o inda ado siros nan salah ba itu ba namo lakini kini coiko la dia bang manggalela bang balik yo bang jangan laut tak di papan niang yo bang menjawab buyuang batiar laitan niat nak manggale bapokok bana nanta ado marosei kok baraso api pulau punjuang urang mambaka sarobalai nginati mamaluk gunung apo dayo tangan dak sampai mairosei nyoagi kepeng 1000 maso itu dia abang ikola kepeng dia abang na 1000 manggalela bang baketek-ketek jangan coiko abang kini o biala buruk bana abang kini namun kana ayah na ambo ju abang yo abang sedang mengecek roslaini jo batiar tibo sakali si daniar dek lambe bana balik pulang nambare ka di tanah nantado nyo cari tiar ke pasar satu lah tibo nyari sinan tampak sekali si batiar nyo kan duduk mula jo roslaini 100 anak nyo suartati berang sekali si daniar onde kini cuiko mula kini diudatiar patui lamo udah balik pulang basuo udah jo jando lamo madai de aro udah basuo jo jando lamo kamati ambo ndak makan mandanga kato rupo itu sinan bakato roslaini onde daniar dangakan mola jangan cuitu kato kau jangan ko sangko ambo madulai sangko dusana badan ambo onyareiki kini balik lah udah kini pulang ba itu bana mula masuk itu nyuelo batiar pulang tapana tati ojo roslaini o malu badan indak tabado batiar tarui mula ke pondok tengah sawah satu tibo nyo di sinan labatan nak candonyo si deniar o nama alun kini makan di sawah bawonggok pucuk peranci bajelo cendowok kacang sambalado mula kini le tampak pulo maalun kini masuk itu biari dagang di sini nasi masak sambala masak kamakan tiar jodaniar maalun buyuang batiar kamakan inyo masuk itu nyo ambil cendonyo pinggan babuni pukul 8 meningkat pukul 9 tengah malam pukul 10 taruh di tabang kubarabah pandan tersanda di muaro tekana nasib sedang makan ayi matu cucu ke pinggan tibo di pinggan nancu dulu nasi disuwuk tulang lama nasi badan tekana juo dibuka kabek sarawa dipilin pucuk paranci 100 juwuk kacang kemakan tiar di sinan sudah makan natila sanang letabi palu batiar makan
Sudah makan pangana tabi obakato inyo kadaniar odaniar dangakan mulai koleado kepeng 1000 rancak babalik gitu ke Bukit Tengenggi rancak di kampung oh badan gitu Kato sudah rundiang selesai Onyo tinggalkan le daerah kota Medan tiar jadaniar balik ke kampung iyo ke kota Bukit Tengenggi O naik ka oto masuk itu motor barang ke anyolai menuju kota Bukit Tinggi. Dalam moto melarikan tiba di kampung Bukit Tinggi ditamui mama lama ningga pulau tanah tesira badapati. Ibu hatinya si Daniar sampai hati bapak juga ngambo odek lamu ambo dirantau bapak meninggal ndak tahu kami merasai di kota Medan kota Paso mendoa selamat saja madam bilang dagang di sinan bapupui bahasa luang panjang kok padi karebu indah nama maki malu luang panjang onan mati kaidu indah apo karajo si batiar O tibo di kampung masuk itu O kasawah karajo tibo di kampung yoma Oda olulai awa batoko kini karajo nang kasawah Da olu nduk samang gadang kini lepangku nandiayun Dia wani jauh kiro-kiro ba itu bana Hosi bati are Oh na urang dari siantar na taruju katokoto gomat Ola iko nasibnya si batiar dulu kayo kini mulang ngarat Oh anak orang biaya di ke pasar sadang pukul 2 Sadang kayo menambah bini itu nambe donan cila aku Ona orang dari Pitala ke Pasaju pagi hari Sadang kayo bini ditambah Tibo dia anak nama nandi Koros laini sanang di kota Medan Lakayo inyo babalik batiar sansay nandi kampung Antaka baala ka nasibnyo Na orang dari Pungasan ke pasar sadang pukul 2 ikonan karam di daratan kondak kapatah luko-luko Ona nanyu ilabamban dari ulu tak kotak-kotak di tapian Sainggo iko carito dolu lapane tiok pasandian
kok liado semua di ladang manombuli manompang mandi kok lay baumu sama panganjang kudian gitu oh basukini